Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫурт-йӗр туянма ҫӑмӑлрах пулӗ. Кивҫен паракан укҫан тавӑру проценчӗ малашне чакмалла. Ҫимӗҫ тутлӑ, уявӗ савӑк. Шӑмӑршӑ районӗнче кӑмпа фестивалӗ иртрӗ. Мускав сцени ҫинче чӑваш сасси. 100 ҫул тултарас умӗн чӑваш театрӗ шӗкӗр хулара пулчӗ. Ҫурт-йӗр туянмалӑх кивҫен паракан укҫан тавӑру проценчӗ малашне чакмалла. Пурӑнмалӑх йӑва ҫавӑракансемшӗн ку, паллах, ырӑ хыпар. Патшалӑх хыснин укҫа калӑпӑшӗ чакассинчен асӑрханма вара тӗрӗс йышӑнусем тумалла. Пӗлтерӗшлӗ ыйтусен уҫҫи-хуппине правительство ҫуртӗнче шырарӗҫ. Регионсене парӑмсемпе татӑлма ҫӑмӑл маррине федераци центрӗ лайӑх чухлать. Кивҫене кӗрсе каясран сыхланмалли мелсем сӗнет. Чӗмпӗрте иртнӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче Владимир Путин хушӑвӗпе регионсен илнӗ кивҫенӗсене пайӑрламалла. Чӑваш Ен те ҫитес ҫул тавӑрма пулнӑ 4 миллиард та 131 миллион тенкӗрен 5 процентне кӑна парать. Ҫапла Раҫҫейӗн Финанс министерстви умӗнчи парӑм ҫичӗ ҫуллӑха тӑсӑлсан та хушма кивҫен илесрен хӑтарать. Халӑх укҫа-тенкӗрен хӗсӗкрех пулни ҫурт-йӗр сутассине ура хурать, патшалӑх хыснине те пушатать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ кӗтес туянмалӑх кивҫен паракан укҫан процентне ҫӗршывпа пӗтӗмӗшле пӗчӗклетмелле тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Енри вӑтам кӑтарту вуннӑ тулли те 54 ҫӗрмӗш процентпа танлашать. Хӑш-пӗр банкра 7% таранах чакаракансем те пур. Ку ҫул пуҫламӑшӗнчен паянччен вара халӑха 9 миллиард таран кивҫенле укҫа панӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Вӗҫленсе пыракан тӑваттӑмӗш тапхӑрта Шупашкарта кӑна нумай хутлӑ ултӑ ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе вӗсенче пине яхӑн пурӑнмалли вырӑн. Нумай пулмасть эпир Соляное микрорайонти ҫуртсем ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Паян тӗп хулари тата икӗ ҫӗрти ӗҫсемпе паллаштаратпӑр. Париж коммуни урамӗнче вырнаҫнӑ тӑхӑр хутлӑ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӑпартма пуҫланӑ. Паян вара ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Пӗтӗмӗшле кунта 242 хваттер тунӑ. Кашнинче мӗн кирли йӑлтах пур. Пурӑнмалли пӳлӗмсем, апат тӗтелӗ, ҫӑвӑнмалли кӗтес тата балкон. Юхӑннӑ ҫуртсенче кун кунлакансем хальлӗхе кунта куҫман пулин те кашни кунах пулас килӗ патне сукмак хываҫҫӗ. Акӑ Елизавета та хӑйӗн хваттерне кӑмӑлларӗ. Ҫӗнӗ те ҫутӑ пӳлӗмсене кӗрсен кинемейӗн куҫӗсем часах шывланчӗҫ. Эпир малтан пӗчӗккӗ кӑна кухньӑра апатланаттӑмӑр. Халӗ вара кунтан тухас та килмест, тет вӑл. Я считаю, что дом получился очень хорошим. Ҫурт питӗ лайӑх та хитре пулса тухрӗ тесе шутлатӑп. Ӑна ыттисенчен каярах тума пуҫланӑ пулин те вӑл графике хӑвӑрт хӑваласа ҫитрӗ. Пахалӑхӗ те пысӑк шайра. Халӗ ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра та ӗҫсем вӗҫленнӗ. Кунта юхӑннӑ кӗтесре нушаланса пурӑнакансем валли 198 хваттер тунӑ. Шыв тата хутса ӑшӑтмалли пӑрӑхсене хӑтланӑ, урайне линолеум сарнӑ. Апат пӗҫермелли хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ хунарӗсене ҫакса ямалли ҫеҫ юлнӑ. Вара килте пурӑн савӑнса. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртес ӗҫре те сахал мар тӑрӑшнӑ кунта. Саксемпе йывӑҫ тӗмӗ лартнӑ ҫурт умне автомашина чарӑнмалли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программа юпа уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫак вӑхӑт тӗлне ҫынсене кил уҫҫисем памалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Расим Мухаметов. Коммуналлӑ хуҫалӑха тытса тӑракансен сивӗ кунсене кӗтсе илме хатӗр пулмалла. Шупашкар хула администрацийӗнче паян ҫак ыйтӑва уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Урамра вӑтамран 8 градус кӑна ӑшӑ тӑрать. Апла пулсан ҫитес вӑхӑтра ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланмалла. Паянхи кун тӗлне хатӗрленӳ ӗҫӗсен 75 процентне тунӑ. Ҫапах та ку вӑхӑтра ӑшӑ пама кансӗрлемӗ. Аса илтеретпӗр, 3 талӑка яхӑн сывлӑшри вӑтам температура 8 градусран пӗчӗкрех пулсан ӑшӑ памалла. Яланхиллех чи малтан сыватмӑшсене, шкулсене, ача пахчисене хутса ӑшӑтма пуҫлӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх йышлӑн ҫӳрекен вырӑнсене. Ларура пӑхса тухнӑ ыйтусенчен тепри ҫулсене юсасси пулчӗ. Кӑҫал Шупашкарта йӗркене кӗртнӗ 20 ҫул-йӗр юрӑхлӑхне специалистсем тӗрӗслеҫҫӗ. Алексей Ладыков подряд организацисен мӗнпур ҫитменлӗхе вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Шупашкар хулине кустӑрмаллӑ музей килсе ҫитнӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳ пуҫарнипе хӑйне евӗрлӗ курав ҫӗршыв анлӑшне сухалать. Лавкка сентрисем ҫинче туянма ҫук тетте пуйӑссемпе авӑнӑн 27-мӗшӗччен паллашма пулать. Чӗкеҫ ятлӑ пуйӑс сехетре 160 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрет, вӗр-ҫӗнӗ кӑйкӑр вара хӑвӑртлӑхне 250 таран ҫитерет. Ҫак пуйӑс вара баллистика ракетисене турттарать. Пӗрине тепринче уйӑрма, кашни хатӗр-хӗтӗрне паллама хӑнӑхтарать чӑн пуйӑс ӑшӗнчи курав. Пӑхса киленме те, кирлӗ пулсан тытса тӗрӗслеме те пулать кунти экспонатсене. Ятарлӑ хӑнӑхтару хатӗрӗсем кирек епле ҫанталӑкра та, кирек епле чӑрмавлӑ лару-тӑрура та тӗрӗс йышӑну тума вӗрентеҫҫӗ. Вакунран тухмасӑрах машинист ӑсталӑхне туптама пулать. Саманине кура улшӑнса пынӑ пуйӑссен кун-ҫулне тӗпчеме ансат. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсемпе ытларах чухне вӑрман турттарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахӑр вӑхӑтӗнче ҫуй-кӑралне, хӗҫ-пӑшалне салтаксене куҫарса ҫӳренӗ. Паян вара ятарласа уйӑрнӑ тӑхӑр вакунлӑ пуйӑсра ача-пӑчана кӑсӑклантарса машинистсен ӗҫне явӑҫтарма курав йӗркеленӗ. Аслӑ ҫулҫӳреве тухнӑ истори турттаракан пуйӑс Чӑвашра тата тепӗр икӗ кун тӑрать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Мария Шоклева, Сергей Адушкин. Кӗркунне кӑмпа пухмалли чӑнӑҫлӑ вӑхӑт шутланать. Ҫак ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗ вара чылай. Вӗсемпе Шӑмӑршӑ районӗнче иртнӗ кӑмпа уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашса килчӗ. Уплюнкка, хура кӑрӑҫ, масла кӑмпи. Мӗн тӗрлӗ кӑмпа ӳсмест пуль пирӗн тӑрӑхра. Кӑмпаҫӑсем сӑнанӑ тӑрӑх пӗлтӗр шур кӑмпа нумай пулнӑ пулсан кӑҫал уплюнккасем карти-картипе лараҫҫӗ. Наци паркӗнче кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хурт иртекен уявра кӑмпа шӑрши таҫтанах сисӗнчӗ. Эпир ҫакӑнта илсе килтӗмӗр кӑҫал пуҫтарнӑ кӑмпасем, хӗле валли хатӗрленӗ заготовкӑсем, тӗрлӗрен варенисем. Эпир ҫак уява хаваслансах килтӗмӗр. Ҫак уяв питӗ пире килӗшет. Кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшатпӑр ҫакӑнта. Кашни ҫулах эпир художественный номер илсе килетпӗр, консервированисем ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хамӑр пӗҫернӗ кукӑльсене илсе килтӗмӗр. Кӑмпа усӑллӑ та тутлӑ ҫимӗҫ шутланать. Белок нумайран ӑна вӑрман тата ӳсен-тӑран какайӗ теҫҫӗ. Кӑмпана вара маринадланипе танах типӗтеҫҫӗ, тӑварлаҫҫӗ. Тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе хӑнасене сӑйлаҫҫӗ. Уява пуҫтарӑннисем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналаннисӗр пуҫне карҫинккисене те кӑмпасемпе тултарма пултарчӗҫ. Кӑмпана илес тесе килекенсем килеҫҫӗ, кӑмпа хатӗрленисене илме килеҫҫӗ. Ну, кӑмпан уявӗ пур халӑха та пирӗн районта килӗшет, пурте ҫакӑнта килес тесех шутласа тӑраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ кӑмпа пухмалли чи тухӑҫлӑ вӑхӑт шутланать, анчах та кӑмпа тапхӑрӗ вӑраха пымасть. Ҫавӑнпа та вӑрман ҫимӗҫне вӑхӑтра пуҫтарса хӗл валли хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче 100 ҫул тултарать. Ҫак пулӑма халалласа артистсем Мускавра гастрольте пулчӗҫ. Таганка актерсен пӗрлӗхӗ ятлӑ театр виҫӗ каҫлӑх чӑваш артисчӗсемпе Мускаври ентешсене пӗтӗҫтерекен лапам пулса тӑчӗ. Чӑваш театрӗн пысӑк гастролӗ Владислав Николаев ҫырнӑ «Эс ман чунра» мюзиклпа вӗҫленнӗ. Режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Тӗлӗнмелле постановка, ҫынсемпе чӗрчунсен хирӗҫ-тӑрӑвӗ, нумай юрӑ-ташӑ, илемлӗ тумтир пирки Мускавран Елизавета Зайцева корреспондент хыпарлать. Пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑм иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех вӑй илме пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пуҫласа ҫӗршыв тӗп хулине 1974 ҫулта гастрольте пулнӑ. Ун хыҫҫӑн тата темиҫе те ҫитсе килнӗ театр Мускава. Мускаври чӑвашсем те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Чӑвашла выляни, чӑвашла калаҫни вӗсене питӗ килӗшет. Вӗсем кунта чӑвашла калаҫнисене сахалтарах кураҫҫӗ. Чӑваш культурипе, чӑваш йӑлисемпе тепӗр хут паллашаҫҫӗ. Мускав сцени ҫинчи чӑваш сасси. Ҫакӑ хӑех пысӑк ҫитӗнӳ. Паянхи театр хӑйӗн тӑван халӑхӗн хуйхи-суйхипе пурӑнать. Несӗлӗмӗрсемпе ҫыхӑнтаракан вӑчӑрана тымара татмасть. Хальхи вӑхӑтри пурнӑҫа чӑваш мӗнлерех хаклать, йышӑнать. Ҫак ыйтусене хускатаҫҫӗ чӑваш драматургӗсен пьесисем тӑрӑх лартнӑ ӗҫсем. «Эс ман чунра» спектакльте куракан умне икӗ йӑх хирӗҫ тӑрӑвӗ тухса тӑрать. Сунарҫӑсемпе чӗрчунсем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Кунта актерсен пӗр сӑнарпах тем тума та, калаҫма та, юрлама та, ташлама та, ҫав вӑхӑтрах тискер чӗрчунран этеме ҫаврӑнма та тивет. Саркаш кашкӑра вӑл ҫура чухне Михалыч сунарҫӑ тытнӑ, киле илсе таврӑннӑ. Лешӗ ирӗклӗхшӗн ӑнтӑлнӑ, вӑрмана тухса тарнӑ, кашкӑрсен кӗтӗвне лекнӗ. Унтан юратӑвне Чиперпие тӗл пулать. Кӗтӳ пуҫӗ ватти вилнӗ хыҫҫӑн ушкӑна усал кӑмӑллӑ хаяр Пахмат ертсе пыма пуҫлать. Вӑл хушнипе кӗтӳ ял ҫыннисене тустарать, тытса ҫиет. Тарӑхнӑ ял-йыш сунарҫӑсем кашкӑрсене тӗп тума тӗв тытаҫҫӗ. Ҫапла майпа Саркаш та, Чиперпи те, Пахмат та вилеҫҫӗ. Михалыч сунарҫӑ тахҫанах хӑй тытнӑ, читлӗхре усранӑ кашкӑрӑн Саркашӑн виллине палласа илет. Темиҫе ҫул тунӑ йӑнӑшшӑн ӳкӗнет. Саркаш мӗншӗн пӑрахса тарнине ӑнлантӑм тинех. Чӗрчун пулса ҫуралнӑскер ирӗкрех пурӑнасшӑн пулчӗ вӑл. Эппин, унӑн ҫурисем ирӗкре пурӑнӗҫ. Эпир Мускавра пурӑнакан чӑвашсем чӑнахах та паян чӑн телейлӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн Мускаври пысӑк Таганкӑра вырнаҫнӑ театра эпир паян виҫҫӗмӗш кун килетпӗр. Мӗнле-ха килес мар, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш кунӗ театрӗ, пӗрремӗш кун иртнӗ театр питӗ кӑмӑла карӗ, иккӗмӗш татах та чаплӑ. Паянхи вара мюзикл, мӗнле калас, чӑн-чӑн чуна пырса тивет. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир чӑваш пулсассӑн та, ӑҫта кайсассӑн та пирӗн чӑвашлӑха манас марччӗ. Кунта эпӗ хама килти пекех туйса илтӗм. Мана артистсем питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Чӑваш чӗлхине илтес те килсе тӑчӗ. Мускавра чӑваш халӑхӗ пӗрле пуҫтарӑннишӗн эпӗ питӗ мухтанатӑп. Татах та тӗрлӗ мероприятисене вӗсем ҫав пек пуҫтарӑнса пӗрле пулса пӗрле пуласса шанатӑп. Мускавра ӗҫлени пирки кайса кураймастпӑр часто. Ну, кунта Мускава килни питӗ чаплӑ пире, савӑнтарать. Ҫынсем те пурте нумай та пухӑннӑ халӑх. Чӑваш сассишӗн тунсӑхланӑ йӑхташӑмӑрсем спектакль вӗҫленсен те килӗсене саланма васкамарӗҫ. Чылайччен тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсен кӑмӑлне, юратӑвне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑн пек Мускав сцени ҫинче выляма ман валли питӗ пысӑк телей теме те пулать, питӗ пысӑк чыс. Питӗ асамлӑ кунта. Ку Таганка сцени сывлӑшӗ урӑхла, ҫыннисем урӑхла. Питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ пире йышӑнчӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ халь пин кӑмӑлсем вӗҫсе каймалла питӗ лайӑх. Тавтапуҫ! Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Уҫӑ сывлӑш ешерекен тавралӑх интереслӗ вӑйӑсем. Шупашкарти ача пахчине ҫӳрекенсем паян инҫе ҫула тухас умӗн мӗн пӗлмеллине аса илчӗҫ. Ҫак ӗҫре вӗсене «Надежда» туризм клуба ҫӳрекенсем пулӑшрӗҫ. Паян Шупашкарти 8, 50 тата 64-мӗш ача садне ҫӳрекенсем вӑрман уҫланкинче пӗрремӗш пулӑшу пама, чӑтӑр лартма тата кӑвайт чӗртме вӗренчӗҫ. Юлашки ӑшӑ кунсемпе усӑ курса шӑпӑрлансем кӗркуннехи илемпе киленчӗҫ тата тӗрлӗ вӑйӑсем вылярӗҫ. Вӑрмана туристсене те чӗннӗ. Вӗсем ачасене хӑйсем мӗн пӗлнине каласа пачӗҫ. Инҫе ҫула тухаканӑн пӗрле мӗн пулмаллине ӑнлантарчӗҫ. Анчах та вӑрманта вӗсемпе тӗрӗс усӑ курмалла. Ачасем савӑнсах хӑрӑк турат пуҫтарчӗҫ, аслисем пулӑшнипе хуранта пӑтӑ пӗҫерчӗҫ. Воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакнашкал ҫулҫӳревсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, туслӑха ҫирӗплетме, ҫавӑн пекех ачасен тавра курӑмне ӳстерме май параҫҫӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт керменӗсем иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршыври 40 регионтан 1000 ытла спортсмена йышӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе Раҫҫейре ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗн саманчӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Спорт сывлӑха та, туслӑха та ҫирӗплетет. Ҫакна Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫлекенсен спартакиадине хутшӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Новосибирск облаҫӗнчен килнӗ Сергей Перепечкин, сӑмахран, ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗнче виҫҫӗмӗш хут. Халиччен чылай спортсменпа паллашса юлташланнӑ вӑл. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскер алӑ усса ларма юратмасть. Ҫулла ҫуран чупать, хӗлле йӗлтӗр сырать. Нумаях пулмасть Скандинави мелӗпе утма пуҫланӑ. Ку енӗпе ӑмӑртӑва хутшӑнса нумаях пулмасть иккӗмӗш вырӑна тухнӑ вӑл. Тӑванӗ хурӑнташне те спортпа туслаштарасшӑн. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Станислав Амельченко та спортӑн чылай тӗсӗпе туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине мӗн ачаран тытса пыраканскер уйрӑмах волейболла выляма кӑмӑллать. Ӑмӑртусене тӗплӗ хатӗрленсе пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ятне илнӗ. Хальхинче те малти вырӑна тухма тӗллев лартнӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫлекенсен спартакиади ҫӗршывра кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртет. Пӗтӗмлетӳ тапхӑрне Чӑваш Енре йӗркелени республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑнахах та регионсенчен килнӗ командӑсем питӗ вӑйлӑ. Вӗсем паянхи куна массӑллӑ спорта Раҫҫей Федерацийӗнче аталантарса пыраҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, килнӗ пирӗн пата регионсенчен питӗ вӑйлӑ спортпа туслӑ пурӑнакан ҫемьесем. Вӑл пирӗншӗн питӗ тоже лайӑх пулӑм. Виҫҫӗмӗш ӗнтӗ спортсменсемпе калаҫнӑ тӑрӑхӑн вӗсем танлаштарса пӑхаҫҫӗ ытти спартакиадӑсемпе. Тав сӑмахӗ каларӗҫ мана. Спортсменсем мала тухас тесе вӑя хӗрхенмерӗҫ. Ушкӑнсем волейболла, баскетболла выляса, вӗрен туртса, кире пуканӗ йӑтса, ишсе ӑмӑртрӗҫ. Спортпа туслӑ ҫемьесем вара ҫӑмӑл атлетикӑра, сӗтелҫи теннисла выляса вӑй виҫрӗҫ тата турист маршрутне парӑнтарассипе эстафетӑра тупӑшрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх, Чӑваш Енӗн арҫынсен команди волейболла выляса виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Республика команди пурӗ 5 ылтӑн, 3 кӗмӗл тата 3 бронза медале тивӗҫрӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен команди ҫиччӗмӗш вырӑна тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Пенза облаҫӗ илчӗ. Ростов облаҫӗ иккӗмӗш, Питӗрсем виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.